Sang Prabu raris mangucap, Om Awighnamastu Namo Siddham. Nggih. Baosang titiang punang daging carita, risada kawéntenan kadi linggih Ida Sang Prabu Jaya Pangus digelis mangkin mangucap. Singgih Bagawanta luih. Lugra titiang ngojah kadi tel pawecanan Ida Sang Prabu, uduh Ratu Sang Maraga Resi, bagawantan titiang désané dahating luih mautama. Yén baosang indik dresta. Nawegang titiang nanak Prabu sampunang malih ngandika ring kawéntenan titiang. Titiang sampun sauninga yén baosang tih indik kawéntenan dresta iriki ring jagat titiang. Drestan jagat lintang kéweh. Mangda Ratu Sang Maraga Resi pawikan maosang teh indik drestan titiang iriki ring jagaté. Déwa Ratu nyeneng dahat méweh pisan nyeneng Ratu. Ngawinang kadat pamarga. Nika té mawasanayang ring sajeroning pamargin adat, dresta iriki pamekas ring jagat titiang Déwa Ratu. Sangkaning dresta sané dahat rumit luih tan tinulih, nika mawasanayang sami-sami kadat ring pamargi. Cutet mangkin. Kang cingwi ambil titiang. Sampunang malih maosang indik dresta ring padéwékan titiang, titiang ané ngwasa-wasi jagaté niki. Cutet. Titiang nénten jagi pacang makirig, kancing wi pinaka anggén titiang alaki rabi, nika gumanti pikayun titiang. Bagawanta nyawis nimbak. Mireng kadi asapunika mungguing tel pawecanan Ida Wanaké Agung, irika raris Bagawanta Puri Ida Begawan Siwa Gama matur nyimbal rikalaning bebaos Ida Sang Prabu. Ratu melat ngambil rabi. Yah. Ah, nanak Prabu Déwa, Déwa Ratu. Yén kamanah antuk bapa tua, yén tan dados lempasang daging pikayun palungguh nanak Prabu lakar ngambil rabi. Mangkin Sakémaon nawegang titiang tua. Yén sapuniki parindikané, mamongah mamelud Palungguh Ratu jagi pacang ngamit ragi putrining Cina, dong nyén Palungguh Ratu jagi pacang nungkasin murub sané kawastanin dresta sané sampun gumanti katamiang saking lingsir Palungguh Ratu. Janten baya Palungguh Ratu. Pidaging nawegang titiang Ratu, Ratu Nanak Prabu. Napi gumanti panadin jagat duwé, yén jeg mamuuk Palungguh Ratu nénten dados pungelan ring sajeroning pikayun, bilih-bilih pancabaya, pancabaya lakar nibéning jagat Ratu. Puput matur sapunika. Kadi asapunika mungguing pawungu atur Ida Begawan Siwa Gama majeng ring linggih Ida Sang Prabu Jayapangus, ri sampun mangkin critayang wus puput matur kadi asapunika. Raris gelis Sang Bagawanta matilang. Saduaning nénten cumpu minakadi daging pikayun Ida Sang Bagawanta majeng ring Ida Sang Prabu, irika raris tan samandana, tanpa pamit, jeg matilar kawéntenan Ida Sang Brahmana.